¿En serio? ¿Al hacer equipo los choferes salvaron la Navidad? ¡Qué loco! ¡Vengan conmigo! Sigo esperando mi pastel. Iré a ver a las chicas. ¡Ay, miren eso! No, no, mamá. No, chicos, hay un paradero en el techo. En serio, es todo un restaurante. Sube a ver. Hija. Mamá, sube a ver. Arriba. Eres un egoísta. Yo también tengo sueños. Siempre quise tener un restaurante en la autopista. Ahí está. ¿Cómo lo hiciste? No lo entiendo. ¿Qué es lo que debo ver? ¿Qué? Es lo que ves. Sí. Necesito otro pantalón. Sí. No creo que pueda pasar algo peor. Gatos en llamas. Por eso ya es peor. Ya tomas el hambre, en verdad está. Los pollos con salsa son para devorar. Y si buscas un sazón casero y algo debo recomendar, aquí hallarás que en el camino somos como probar. Aquí hallarás